So guys, kadokave kardom lo, lasi pini ke jo habit kevang, pen banghini jo, banghini netum ok churi vang. So hedi, non ke mane apor ta baji 4 po, lasi netum non ok lahai ketur lok lo, mane keteng pen ketur hedi. Asa o, mane asa o long masi long avedet lo, mane aning vang bang atum ta nangri ver ti ke di, lasi netum ta sok pensi nangri vang lo, lasi ne time pass pen, lasi non ke puke ketur lok lang, ne bang ke mahang si mahang chingmur ready at lo, lasi a video bang langtum asa o lang pon, lasi a video bang pading ove keshoot bang, asap ovet lasi pana an kachir-ong mat hedi, shoot ponpedet lo mane tengnedet lo, ok kiri adian mat, mane langroi keteng nangji di mate di, kopuson, chingten daprang ni ti ke di langroi lang do ke jo, lang jo. So kane si netum asap sap asa ori pen non video clip aso nangtum ketur lahai apot lang apen ok dei. Lasi video bang cheng pon na, lasi channel along kimi lang channel subscribe noi, bell icon press noi. Lan le a video bang nangtum lang pon na. Lo paklang la. Ok, ok paklang tha. Iri along phan nang check jo. Jo. Thak ong lo jeng phat. Iri along phan nang check. Jo ne video shoot vai. Nai plot thau. Ano kek pen apun hai. Aya. Kangthak. Damang bo. Dah. Non ke ok ketur tang pen langroi suding suding keteroi lok lo, kedam lok lo. Pen kepaleji aphan. So guys, namang ke kesang lo netum pen ok kecham ponpo. La mane di asa ove la ok kelong ta kecham ponpo, lasi kecham abang lang dunoi. Pen kiri bang ke an shoot ponpedet lo, non ke mane kelak kesang le di ku kitak ong mat di. Langroi mane ajam thi-o ke ladak di. Laso karne si lak jin lo pen, an lahai nangchodet pen bang puson te unji pulo, masi netum an nangchoche banghini ta, lasi an dak kangchir lo, lasi kematha kekiri jilang pulo, phan nang check si jo bijang thot thar lang. Mane ingphat ta dopik laso langroi ta. Mane ingphat kosonsi kedo ma, nangta nangthan ba explain ba, mane alang dokok ahut ke mane ingphat avedet mane kreng lo te mane ingphat ke dam thor, dam thor titi lo. Lasi asap nangthan paklang anpo, ok ke la-an de jo kelong. Jo, dor chit, mane chutney hisap. Chikung, chehe, oktara, ako kopilo lok charpluk, ako pumeng te pencha, ako pisi dolang. Pi ok. Ta sawa jo kelong. Ningve ke cholong chitpo, dor chitpo, kimung, kangthu, ako bhaji.